Хакасиядаң Илбек Ада чааға 70 муңҷа кізі парған. Ол пістің Хакас автоном облазының чуртағҷыларының 24 проценті полған. Чаадаң 31 муңа чағын кізі айланмаан. Пӱӱнгі кӱнде пістің республикада ол ханнығ чааны ирткен саннығ ла кізілер халдылар. Шыра аймағының кінінде міспектіг хоккейҷе марығлар иртчелер. Анда кӱс сыназарға республиканың прай даа пулуңнарынаң спортсменнер чыылысханнар. Чарыдылғаннар пу марығлар Илбек Ада чаа араласчызы, Шыра аалның чуртағҷызы Николай Васильевич Спиринге. Ол позы пу турнирге кил полбаан. 95 чазын апарчатхан кізее ибдең дее сығарға сидік пол сыхты. Че марығ араласчылары, олар Илбек Ада чааны турыстыра ирткен, аннаң кинек айланған улуғ кізінің сыйы ӱчӱн харбазығ апарчатханын пілгеннер. Піди Шыра аймағының устағ-пастаа постарының ветераннарына хайығ айландырчалар. Піс Илбек Ада чаа кинегі Николай Васильевич Спириннең аның ибінде тоғазып алғабыс. Чуртапча ол хызы Людмиланың сӧбірезінең хада. Чуртаста полған киректерні ундубаан, аның чуртазының ӧӧн тании Илбек Адалығ чаа. Ну, чааға мин Хызылчардаң, крайдаң парғабын. Крайдаң. Тогда со казахтардаң анда, ну, Новосёловский район. Анаң парғам. Ачинск городта Николай Спирин артиллерия пӧлиинде тимненіс иртче. Чааға пӱӱн хара апарар кӱнде піске 90 кізідең ікі кізее только комсомольский билет пиргеннер, мағаа ещё пір кізее, пір оолға пиргеннер. Анаң Новосибирскайға читкенче, иргі пазахтығ парғабыс. Ол Новосибирскайда парча нимені наа пиргеннер анда. Анда азырааннар, столовойға парып азырааннар, анаң Москваға читіре сухой паёктығ парғабыс. Москваға, Москва озарина парғабыс, ещё мылтых ниме, оружие пирбеен полғаннар, так апарғаннар андар. Москва озарина тоже самолёттаң бомбить полғаннар, ещё піс поездта полғанда. Анаң анда дальше апарғаннар, анда пополнение, анда пісті по частям, кемні хайдар. Піске 90 кізідең піс анда нинҷе, ӱс пе, тӧрт пе кізі пір батарея, как мында ӱгреткеннер, так парғабыс. А пасхаларын піс прай, анда хайзы пехота, хайзы хайдар. Николай Васильевич Спирин Ікінҷі Прибалтийский фронтха кір парып, аннаң хада Латвияа читкен. Анда ранить полғаннар, анда пленға кіргебін мин. Латвияда. Анда ӱр полбаабын анда. Августта хайдаң кіргебін. Да, пір ай полғабын, наверное. Анаң пістің ӧк часть, пісті освободить полған анда. Вот, Латвияда. Анаң госпитальда анда ыза пиргеннер ол. Пічікте пас салғаннар госпиталь военнопленных. Саласпилс, Саласпилс, лагерь Саласпилс. Саласпилс иң хорғыстығ, кізілерні ӧнетін чох идерге пӱдірілген лагерь полған. Палаларны, еврейлерні, пленныйларны алынҷа тутчаңнар. Николай Васильевич арып алығладып, ол лагерьге кір парған. Мында кӧп тее тус полбаан полза, иреені толдыразын кӧрерге маңнанған. СССР хаҷан даа полған, тӧзек орнына. Матрас ниме чоғыл ол СССР-да. Ол весь унал парған, вот, анда. Хайзы химирер кізі, химирер чох кізілер. Хурт, сек, чайғыда хурт раннарында полған. Госпиталь. Ай. Іди пасхан кізіні андар мин апарҷыхпын хада поларға, анда поларға. Анда, ана аслы больница полғанда, андар піс килгебіс, пісті ағылғаннар госпитальда мында, Горьковская областьта, госпитальда имнееннер мині. Холым мына поза кӧдіріле чоғыл. Николай Васильевич Спирин Илбек Ада чаа кинегі. Аның сол иңнінің чарымы ла. Аның сылтаанда холы тоғынминча. Кӧксінде ам даа осколоктар толдыра. Анаң ана госпитальда сыхханда, 44 чылда. Пазох мині военкоматха, мында госпитальда. Военкоматха ысханнар. Военкоматха килгем, анда комиссия. Строевойға паза негодный мин. Мин анда хынғам пазох чааға парарға полды. Поспааннар анда. Анаң анда ыза пиргеннер пазох анда строевой, не строевой частьта. Вот. Снаряды анда опять на фронтха провожать поларға, вагоннар анда, вот, гружёный снаряд, бомба там бар. Пазох анда чӧргебіс провожать полып, охранять полып. Фронтха парчатхан снарядтарны хадарып, Николай Васильевич Польша, Германияны ирткен. Львовта чаа тоозыл парғаннаңар, совет чааҷылары чиңіс тутханнаңар искен. Львовта хараа салют. Но сағын турыс пазох, анда Германия хайдағ город алған на полар. Алар анда кізілер железнодорожный чӧргілеп чадыр. Салют везде, анаң піс чуртаабыс. Чё, опять какой город там? Победа, ирінҷек так, с неохотой піске чоохтапчалар. Бандеровцам там всякие вот. Анаң Львовтаң пазох анда пісті перегрузили туда, пасха эшелонға. Там оларның уже пістиинің поездтары чӧрчедір. Чаа тоозыл парғанда полза, снарядтар пістің чааҷыларға ам даа кирек полғаннар. Іди Николай Спириннің халғанҷы чааҷы чолы Ужгородтаң пасталып, Карпат тағларын асхан, Румыния, Венгрия, Чехословакия, Болгарияның Дунай суғ хыриндағы станцияда боеприпастығ поездті пасха хадағҷыларға пирібізіп, нандыра айланған. Чаа істері чол тооза пір тӧӧй полғаннар. Но турбалары, ивлері кӧйлеп парған. Вот. Амды вот сағынзам, амды ол чон амды анда, бу бандеровцар амды вот газет ниме хығырчадыр, до сих пор нехорошо, вот. Как олар ундутчадырлар, вот. Весь городтары ундут салған. Деревнялары кӧйлеп парған. Аны ундутханнар, видно. Вот, анда. Прибалтикада тоже. Николай Васильевич Спириннің улуғ харындазы Михаил Васильевич Илбек Ада чаада махачы чааласхан кізі. Улуғ харындазым ол чааға ещё 38 чылда парған, бу армия, кадровый армия. Анда служить полып, анаң айланарға надо полған, чаа пасталысхан. Ол анадый парғаннаң, анаң паза айланмаан. Михаил Спирин снайпер полтыр. Аны махтап, нинҷе командир иргі пічіктерде постарының пу махачы солдаттаңар чылығ сӧстерін пас салғаннар. 108 ыырҷы ӧдіртір хакас чааҷызы. 1943 чылдағы «Красноармейская правда» газета мына піди пасча Михаил Спириннеңер: Ол 110-ҷы стрелковай дивизияның иң пілістіг снайперлерінің пірсі полча. Кӱннің сай ол ікілер-ӱзер немец ӧдірче. Фашисттер спиринең хорыхчалар. Махачызы ӱчӱн ол илееде танығлығ орденнернең сыйыхтаттыр. Фотокарточказы пірдее чирде чоғыл. Газета килгілеен, вот, харындазыма газеттер. 100 кізі азыра фашистерні, снайпер полған. 100 кізі азыра газета полғлаан. Аны хранить полар кізі чоғыл пістің. Чеҷебіс полған, кирі, инвалид. Хазах тілде чахсы пілбеҷең, вот, анда, вот, ағаа газеттар килгілеен. Ана пір хысха письмо пасчаң ол. Ол весь там письмолар, газеттар анда, хайда халған орденнары, ниме, ол ипчі, ол хысха килгілеен полған. Кічіг лейтенант, взвод командирі Михаил Спирин аар палығлатхан соонаң Литвадағы госпитальда ӱреп парған. Андох аны чыып салғаннар. Николай Васильевичтің тӧреен чирі Шира аймағындағы Арғыстар аал. Мыннаң сығара аның паба-іҷезін пайлар ТПЗ-ға Том тайғазынзар ызыбыстырлар. Пабамны, иҷемні, пабамны ызыға ысханнар, кулак полған, он, итченнер, кулак идіп. А мына Арғыстарда тӧреен чирім минің, мына мында. Ссылка Том тайғазына. Мин кічіҷек иҷемні чахсы пілчем, иҷем полған, а хайдағ полған уже, что кічіг полғабын. Иҷем анда Томскай тайғада тифтең ағырып, анда ӱреп парған. А пабам нелегально, ну, мині сығарғаннар, харындазымнаң улуғ кӧлең пеер сығарғаннар. Вот. Арғыстарда чарабинча чуртирға ол, ударлар анда пазох забилер. 38 чылда всё равно пабамны апарысханнар Хызылчарға, и пазанаң айланмаан анда. Спирин харындастарға олған тураларында ӧзерге киліскен. Аннаңар олар орыс чирі Новосёловский районда пол парғаннар. Чаа соонаң тынағға сыхханҷа Николай Васильевич Шира аймағындағы «Восток» совхозта чабан полып тоғынған. Чаа араласчыларына чурт аларға ахчалығ полызығ пирілгенде, ол Шира аалда пу тураны алып алған. Амды аның туғаннары прай хости. Пархаҷахтары ағаларына хынчалар, полған на сай чаадаңар чоохтап пирерге сурынчалар. Николай Васильевич Спирин чаадаң контузиялығ айланған. Ол тустаң сығара хулаа испинче. Телевизорны наушниктер кизіп кӧрче. Ол пу пістің кӧзідігні ідӧк кӧрче полар. Хазых полыңар, Николай Васильевич. Чоныбыстың адынаң улуғ алғыс сірерге илбек чиңіс ӱчӱн.